Everybody say bartender, don't let my drink run out. Kyle? Kyle. You visit me, I visit you. I guess it helps you. Feeling mean, I'm feeling. Sandra move shaky. Yo, mi a go look fi mi son. A vex yuh vex? True mi do counteraction to yuh gyal song. So, a yuh woman dat pon di riddim? Yeah. Sassy, hear mi a seh no, Sassy, Sassy. Steven, mi realize di agent still a walk up and down free like a bird. Mi mother did seh, girl, people will drive yuh crazy, oh no. Still a gwaan like yuh nuh know. Yuh tek my man? Woody, yuh nuh see nothing strange bout di place? Oh, she's with your friend. My friend? Yeah, the contractor. What are you doing in my house, Carlton? You're not here. You need to get out of my house. Are you okay, gentlemen? Yes, we're good. Sandra, yuh know weh mi want right now? Di truth.